สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้บ่าวดำก็เอาลงให้เบิ่งเลยเด้อ เลขธูปเนาะ ถ้าชอบก็ตามนำบ่าวดำ ถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง สำหรับแนวทางนี่บ่าวดำก็ลงให้สำหรับคนที่ชอบลุ้นโชคเนาะ เข้าหรือบ่เข้าก็ตามเลขธูปเด้อพี่น้อง บ่มีว่าบ่าวดำสิว่าให้ก่อนหลังเลขออกเนาะ เข้าบ่เข้าก็ให้ท่านลุ้นเอา ถ้าชอบตัวใดก็จับคู่เอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวดำลงให้ส่ำนี้ ก็ขอให้ท่านโชคดีเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā nāgādhipati sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ. Kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā นางพญานาคินีศรีปทุมมา visuddhidevī pūjemi. Dutiyampi kāya vācā cittaṃ vandā นางพญานาคินีศรีปทุมมา visuddhidevī pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ Ahaṃ vandāmi นางพญานาคินีศรีปทุมมา visuddhidevī pūjemi. Mettañca mahālābho piyo nāgakhandhaparittaṃ.